بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله, Далла ба хоастам вай нийсача наькъа тӀа лоаттадеш волча. قال ولي الله تعالى الحاج كنت قدس سره, Дала къайле цӀена йола Илисха-юртара Хьажас аьлар: إذا كان أحد عبد الله تعالى نحو 200 سنة, цхьан бусалба сага 200 шера гаргга Ӏибадат дича, ثم حبطت تلك العبادة, цул тӀехьагӀа цхьацца бахьанца из Ӏибадат цун дӀа а дайча, цхьацца къиношца Ӏибадат доадеш дола къиношца, цун из Ӏибадат дӀа а дайча, къоабал ца деш дисача яха маӀан да цун. ثم قال 200 مرة, цул тӀехьагӀа цу бусалба сага 200-за оале: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم яхаш йола тасбихь 200-за цо оале. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Из тасбихь 200-за цо аьлча, يتقبل الله تعالى منه تلك العبادة. Из дайна долаш дола, къоабал ца деш диса хинна долаш дола, 200 шера гаргга цо даь дола Ӏибадат къоабал ма дергда цунгара АллахӀа. ويهب له ثوابها بفضله. Ший къахетамца цу мел долча Ӏибадата цунна боагӀаш бола маьл а ма лургба цу сага, аьннад Илисха-юртара Хьажас. ТӀаккха ер тасбихь, чӀоагӀа еза тасбихь я ер, ер иштта еза йоландаь муридаша устазаша шоашта хьийхандаь хьаийца-ийца лелаеш хиннай ер. ХӀанз тахан вай тасбихь ешача хана хьалха ма еший ер. Аятал-Курси хьалха еш вай: أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, аьнна. Ер тасбихь пхезза, ворхӀазза, кхозза мукъа еш аьннад ер. ТӀаккха укх тасбихьах Къуръан чухьа Бакъияту Салихьат аьнна цӀи яьккхай укхунах Къуръан чу Дала. ТӀаккха Далла эггара дукха дезаш долаш дола дешаш, уж тасбихьаш ераш я аьнна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер дешаш да аьнна. Ялсмале чухьа вайна гаьнаш дӀайогӀаш йолаш йола тасбихь я, ер тасбихь я аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ИбрахӀим пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда ИбрахӀим пайхамара, ший МиӀражера цӀавоагӀаш васкет дир шийга. Ялсмале гаьнаш дӀайоха АллахӀа хьай умматага мишта йоха еза уж аьлча: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Из тасбихь яхалаш, царгара хӀара дош ялсмалера га я шоана. Иштта аьнна да из. Цул совгӀа кхы а доагӀа Даьла Элчан цӀерагӀа: Ӏаршан гарга нуре форд ба, Ӏаршан гарга нуре форд ба, цу нуре форда берда тӀа дагӀаш малейк да. Ер тасбихь бусалба саг еш волавелча, из малейк тохадале, цу форда чу оалхазаре сибитегӀа да из, цу форда чу эккх из. Цул тӀехьагӀа ер тасбихь йийша волча хана цу форда чура арадоале, дегалу из малейк. Из дегаделча, цунна тӀера Ӏамал беш тӀадам бий, цу хӀара тӀадамах из санна дола малейк хьакхолладала, цу хӀара малейкас къематди отталца из тасбихь йийшача сага гешт дар ма дехаргда аьнна. Иштта аьнна тасбихь я ер. ТӀаккха кхы а Пайхамара хьадиса чухьа доагӀа ер тасбихь, кӀезига укхун Ӏоттаеха дешаш долаш я из, هو الأول والآخر والظاهر والباطن аьнна, уж дешаш Ӏоттаеха йолаш я. Ер тасбихь Ӏуйра ламаза тӀехьа иттаза, маьркӀажа ламаза тӀехьа иттаза ешаш хинна вола саг, из леча хана малейкаш зерате даьхка валар хургда цунна аьнна. Значит, къахетаме малейкаш зерате даьхка валар хургда цунна аьнна. Иштта дуккха Пайхамара хьадисашка ер тасбихь езъеш, ер дешаш даздеш, дукха хьадисаш доагӀаш, дукха еза тасбихь я ер. Вешта саг цецвала хӀама долаш дац ер. Ер тасбихь чӀоагӀа вай лелае езаш, лорае езаш, Даьла къахетамца тахан вай Даькъастен чухьа яьржа латташ тасбихь я ер. Илисха-Юртара Хьажий беркат децар иштта яьржа хила хургья аьнна сона хета-хетацар, хӀана аьлча вай дийша нах бац ер юкъе яьккхар. Дийшача наха юкъе яьккха тасбихь яц ер, Илисха-Юртара Хьажас юкъе яьккха тасбихь я ер, хӀана аьлча цун цӀерагӀа бола дийшача наха, цун цӀерагӀа боагӀача мурдаша лелаеш я ер ламаза тӀехьа, вирд даккхале хьалха ешаш тасбихь. ТӀаккха укхун маьл бийца варгвоацаш маьл ба, хӀанз устазо шийга къаьстта укхун хьоахабаь маьл малагӀа ба, 200 шера гарга даь Ӏибадат къоабал ца деш дисача, ши бӀаьзза цу бусалба саго Ӏохайна е тасбихь еше, из Ӏибадат къоабал дӀаэц цунна, цу Ӏибадата бола маьл лу цунна Дала ший къахетамца. Иштта чӀоагӀа Дала эггара дукха дезаш дола дешаш да аьнна да ераш. Дала эггара дукха дешаш да ераш аьнна. Кхы цхьан хьадиса чу хьадоагӀа, е тасбихь йийшача, форда чопаш мисал дале, къиношта гешт ду цу сага аьнна доагӀа. Да. Укх санна долаш дола пайхамара хьадисаш санна чӀоагӀа яь йолаш йола тасбихь, е дакъа доацаш хургьяц. Веза хинна волча Дала е санна тасбихьаш лорае, ераш еша тавфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.